Ian, mae'n drysore yma, a ni chi olrhain dy fywyd drwy'r drysau yma am hynny. O'n i'n mynd i cael yngeni, diolch beth pen y Crys yna, ond ti'n gwybod o ran gemau, ti'n bod ti'n cysylltu Crys gyda chyfnod, a dyma'r cyfnod pen o'na rhyw fath o lwyddiant, ti'n bod tro cyntaf ni'n cofio gyda Chymru, ti'n bod y tîm a pawb wedi anghofio amdano fo'n cyrraedd y rownd derfynol y gystadleuaeth Ewrop yn 1976. Yna cyfnod na nhw wedi cyrraedd Lloegr yn Wembley, cyrraedd Awstria i gyrraedd y rownd derfynol. Ie, dwi'n cysylltu'r Crys yna gyda be fysa ti'n deud yn oes i, y llwyddiant cyntaf o ran y tîm cenedlaethol, ti'n gwybod? A yn ystod y cyfnod yma, dyma pryd mae'r newid yn dod o fod yn gwylio fel cefnogwr i fod yn gweithio gemau rhyngwladol, ti'n gwybod, Kevin Ratcliffe, Neville Southall. Yn od iawn, o'n i wedi cael nhw'n i fyny yn ardal Bai Colwyn yn ystod yr un cyfnod a chwarae'n erbyn Nef pen oedd o'n chwarae i Craigydon yn Llandudno. O, do, yn erbyn Nef? Do. Yn erbyn, o'n i'n amddiffyn i tîm Hen Golwyn a Bai Colwyn. Ond oedd o'n wych bryd hynny Nef, dwi'n cofio'r cyfnod yna dda, ti'n gwybod? Fi'n gweld hon, a fi'n gweld mae Crys Mickey Thomas yw i, ond gol Mark Hughes sy'n neidio i'r meddwl efo'n Sbaen. Ti'n cysylltu fel gyda'r cyfnod yna. Unwaith eto, be fysa ti'n galw yn lwyddiant ond methiant anrhydeddus math o beth, o ddim cyrraedd y rownd terfynol. Am o'n i mae hwn yr un yn anffodus, yr un Romania, eto un o'r sweithi yna. Wel, bydd yn aros yn y cof am y rhesymau hollol anghywir. Sut noson oedd o'n nais o'r webi yno? Dwi dal yn gweld o rwan. Swn ni ar ei hôl un do, mae lot o bobl yn anghofio'r ergyd gan Hagi a camgymeriad gan Neville Southall a dod yn gyfartal a wedyn y cic o'r smotyn. Dwi'n cofio edrych lawr a gweld Banc Cymru. Nhw gyd yn neidio fyny fel petai dyma oedd yr eiliad allweddol. A wedyn methu'r cic a wedyn wrth gwrs be ddigwyddodd wedyn rhoi bopeth yna ni gyd destun. Hynny'n arwain at cyfnod Bobby Gould. Ie, wrth gwrs. Oedd ddim y cyfnod mwyaf llewyrchus. Chi'n ffrindiau da, Mr Gould? O'n i'n dod ymlaen yn iawn. Dyna un peth am Bobby. Oedd o yn dda iawn efo'r wasg a'r cyfryngau. Yn dy swydd, o ti bob tro mynd i gael rhywbeth gynno fo. Ond yn anffodus, oedd be o ti eisiau fwyaf, llwyddiant ar y cae, o hynny ddim yn dod. Nes i fewn i'w stafell ar ôl fo yn ychydig a gynno fo lyfr ar y bwrdd Teach Yourself Welsh, a meddwl fo, determined meddwl fo to learn the language. A ddara fynd, 1, 2, 3, 4, 5. That's fantastic. And fi'n deud, there's more than that, meddwl i Bobby. A ddara ddeithau, dwi'n benderfynol o fi mewn i'r stafell newid na, a siarad efo nhw i gyd yn Gymraeg. A dwi'n cyfyd deithio, os eidi fewn hynny, a wahanu John Haas yn mynd efo nhw ddeall. Falle fod nhw'n mynd deall o'n Saesneg y ffordd y canlyniadau mynd efo, ond ti'n gwybod. Fe fan hyn, mae pethau newid eto o ran y swydd ni'n cyrraedd Crys Jane Ludlow tua 2010 am ymunod o'r Gymdeithas Bel-droed. Ie, ymuno jyst cyn i Gary Speed oedd y reolwr. Ar ei pethau newid yn eitha dramatig wedyn yn ystod y cyfnod yna gyda Gary'n gosod y seiliau ar gyfer y llwyddiant sydd da ni'n ei gael ar hyn o bryd. A mae rhaid ni stopio fan hyn. Y Crys oedd Cymru yn ei wisgo yn yr ymgyrchu gyrraedd yr Euros a Crys oedd yn cael ei wisgo yn yr Euros. Fai mor arbennig oedd y cyfnod yna. Mae'n anodd roi o'i gyd fewn i eiriau, ti'n gwybod, mae'n gymaint o wahanol hyd yn oed rwan, mae'n gymaint o wahanol emosiynau. Dwi dal yn meddwl o'r holl ymgyrch, gret cyrraedd rownd y terfynol yn Bosnia, ond y gêm na'n erbyn Gwlad Belg adre, a ennill 1-0 ar dorf yn canu hen waf yn hadau ar ôl 70 munud. Cofio cychwyn gyda'r Gymdeithas, a ti'n gwybod yna gyfnod o ddifaterwch o ran y tîm cenedlaethol a dim llawer o ganu'r anthem o frwdfrydedd cyn gemau, a oedd y peth wedi newid yn llwyr. A ni'n gorffen gyda'r un y Crys diweddara sydd yn barod yn boblogaidd yn eiconig unwaith eto. Falle mae hwn mor annisgwyl, ddim wedi disgwyl bod yma ar ôl yr ha diwetha yn erbyn Croatia a Hwngari. Mae yna rhywbeth arbennig am hwn yn does, ti'n gwybod? O, sy'n bendant. A drwy gerdded trwyddyn nhw gyd, dwi wedi bod yn fywyd ac yn yrfa rhywael a lot mwy i ddod yn amlwg. Gobeithio breintiedig yn det. A ti'n edrych yn ôl ar ôl hanes a dwi'n siŵr fysa ti unrhyw gefnogwr o dîm pêl-droed Cymru yn dweud, da'n mynd i bod yn mwy o llwyddiannus, ond boes bach, da'n wedi cael siwrne a mae yna lot o atgofion a'r rhan fwyaf yn nhw yn atgofion ffantastig. A mwy i ddod. Mwy i ddod yn yr ham a. Pen nawn ni'n neud yn well a tro diwetha hyd yn oed. Gobeithio. Gwych, ie. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.